Hari ini aku coba mengawinkan hamster peliharaanku. Yang ini hamster jantan, kemudian yang ini hamster betina. Lalu aku masukkan hamster jantan dan betina. Tapi ingat, ini harus hati-hati dan penuh perhatian. Dalam satu kandang ini aku taruh 2 jantan dan 3 betina. Masukin yang jantan dahulu, baru yang betina kita endus-enduskan ke yang jantan biar langsung tahu kalau dia betina. Kalau cocok, mereka mulai kawin, tapi harus tetap diawasi. Kalau berantem, langsung pisahkan supaya prosesnya lancar.